Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, kumsim kumsim in ah December kha 28 ni pen Nu Catholic pawlpi in ah Holy Innocents Day ci-in ah mawhna nei lo a a siangtho naungekte i pawi ni, Pasian nasem naupangte pawi ni ci-in ah hong ciaptehsak hi. Tuni-a i sim Lai Siangtho en le hang, Mate a lian 2 a neu 13 pan 18 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, mi siangtho Joseph in ah mangman in ah a mang sungah a kihil mah bangin ah Tonu Maria le naungek Jesu pen Bethlehem khua panin ah Egypt gamah a taipihna thu i mu hi. Hih a taipihna hangin Joseph le Maria le naungek Jesu in zong lamkal ah zong haksatna tampi thuakin, tua bek tham loin ah Herod kumpipa in ah mipil thumte i a thugenna tawh kituakin mipil thumte in amah kiang a ban kik nawn loh ciangin ah a khem lam thei ahih manin kum 2 nuaisiah naupang khempeuh that lum ding ci-in ah thu pia in ah hih Bethlehem khua le a kima om gamte khempeuh ah kum 2 nuaisiah naupang khempeuh in ah thahna a thuakna thu i thei hi. Tua ahih manin ah hih thu, hih thupiang in eite bang theisak hiam? Mangpau in ah suffering ci-in ah hih mawhna a nei lo naupangte kum 2 nuaisiah khempeuh in Bethlehem khua le a kima om Judea gama om naupangte in ah thahna thuak hi. Tua thahna a thuakte in ah Topa Jesu thei lo hi. Ahi zongin ah amaute in ah bang hangin thahna thuak ahi hiam cih leh, mawh nei lo a siangtho Topa Jesu, kei in thuman thutak ka hi a ci thuman thutak Topa Jesu pen Herod kumpipa in ah that nuam ahih manin Topa Jesu min hangin thahna a thuak ahi hi. Tua ahih manin ah amaute in ah mawhna nei loin thahna thuak a, bawlsiatna a thuak, mawhna nei lo a siangtho naupangte, tuate adingin ah eite in ah zahtak piakna i nei a, mi siangtho in zong i ciamteh hi. Tua ahih manin ah Khristian upna ah suffering ci-in ah bawlsiat simmawhna haksatna i thuak ciangin ah haksatna i thuakna khempeuh in ah khiatna nei hi. Pasian deihna hi ci-in zong i ciamteh hi. Ahi zongin tuhun tu laitakin ah mi khempeuh a up in ah haksatna i thuak ciangin bang hangin thuak hi ding hiam? Tuahsiatna, kamsiatnate i thuak ciangin a mawhna dan thuak hi. A tua cih mah ding hi, hihte in mawh nei hi ven ci-in ah ngaihsun in ah zong kisimmawh in, a cimawh zawdiakte zong ki-en thei lo, haksatna thuakte kimudah in ah zong ki-en neu in kipampaih thei kha hi. Tua pen leitung thu hi. Ahi zongin ah haksatna i cihte nam bangzah om hiam? Nam tampi om in ah tuate sungah natna satna ahi zongin tuahsiatna, bawlsiat simmawhna thuaknate ahi zongin khutzaw, khezaw, paralyze ci ni. Tua khit ciangin ah zawngkhalna, dahna cihmawhnate a thuak phadiak sihna a tawpna tuate bang hang hiam? A mawhna dan thuak hi ci-in ah khat veivei ciangin ah eite in ah i ngaihsun a, eite in zong i thuak hun ciangin zong Pasian tungah i lungkim kei a, Pasian nangawn i mawhsak a, bang hangin hih bang natna satna kei tungah hong piang hiam ci-in ah ngaihsun in ah Pasian kiangah dotna zong i nei thei zel a, tua pen leitung mi i hihna hang hi. Ahi zongin ah i theih dingin ah bang hiam cih leh, mi siangtho Paul in ah Rom thuzuite tungah a laikhakna sungah, Rom a lian 8 a neu 28na sungah bang kici hiam? Pasian in a geelna tawh kizui a sepna, sapna a ngah a it mite adingin ama sepna khempeuh in hoihna, phatna a piangsak ahih lam i thei hi ci hi. Pasian in a it mite tungah a sepkhiatna, a piangna khempeuh in ah Pasian minthan nading hoihna a piangsak ding ahih lam thei ni ci hi. Tua ahih manin ah gimna, haksatna i thuaknate khempeuh ah Pasian theih loh a a piang om lo ahih manin ah eite in ah Pasian deihna hi ci-in zong i sansiam ding kisam hi. Ahi zongin khat veivei tuahsiat ciangin bang hangin Pasian in kei hih banga tuahsia ding hong deih hiam ci-in ah eite in ah dotna i nei thei kha zel hi. Ahi zongin ah tua a phi in ah koi sungah mu ding hi hiam? Pasian theih lo a piang om lo ahih manin eite in ah bang hang hih bangin tuahsiatna thuak, bang hang haksatna thuak ka hiam cih ngaihsun ding. I ngaihsut ciangin ah eite mawhna hangah a thuak i hih khak leh zong i mawhna i kisik kik nadinga Pasian in lam hong lahna hi cih phawk dinga i mawhnate pan kikhel ding kisam hi. Eite mawhna ahi kei a thuman thutak hang ahih leh zong lungkim taka thuak ding. Nambat khatna, haksatna, simmawh bawlsiatna i thuak sialsial in zong lungkim taka Pasian deihna hi. Pasian in hih tungtawnin kei bang theisak nuam hiam cih ngaihsun in ah lungkim taka i thuak masak ding kisam hi. Tua sungah i sepna, i bawlnate ngaihsun ding, kiphawk ding, mawhna i neih leh zong kisik kik ding. Tua khit ciangin ah mawhna i neih kei leh zong bang hang Pasian in kei hih bang thuaksak hiam? Ama minthanna hi ding hi ci-in ah ngaihsun in ah tua sungah i kidop theih a, lungkim taka i san theih ding, i thuak theih ding zong kisapna thu tuni pawi in hong theisak hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho Thuciam Lui sungah en lehang Job in ah ze-etna tampi thuak hi. Mi khempeuh in zong amah ze-et in ah na mawhna dan thuak hi teh ci-in ah zong ko hi. Simmawh bawl hi. Ahi zongin aman ka mawhna om kei, Pasian in a deih bangin kei tungah hong piangsak ta hen ci-in ah lungkim takin na thuak siam hi. Ciangin ah hih Lai Siangtho Thuciam Thak sungah mi siangtho Paul te en ni. Bawlsiat simmawhna tampi a thuak hangin ah Pasian min hanga i thuak minthan nading hi ci-in ah aman lungnuam takin thuak a, bangmah dangin ah Pasian tawh ka ki-itna, zawngkhalna, cihmawhna, bawlsiat simmawhna ten hong khen zo lo ding hi ci-in ah lungnuam tak, lungkim tak, maitai takin na thuak siam hi. Tu diaka mi siangtho a suak, mi siangtho Padre Pio en leuleu ni. Topa Jesu i a ngah danyadawte, ngimnate aman thuak hi. A zong Pasian min hang tawh ka thuak hi ci-in ah lungkim takin thuak. Na sa mahmah hi mah taleh lungkim takin ah na thuak siam hi. Tua ahih manin ah hih thuakna, haksatna a om sialsial in Pasian in ngimna nei hi cih thei ni. Ei mawhna lo a i thuak, thuman thutak a dia i thuak nak leh tua in ah thupha a om hi ta hi. Tuni in ah naupangte in ah amau upna zong pha tuan lo, a mawhna zong pha tuan lo, hiang Pasian min hanga, Topa Jesu min hanga, thuman thutak hanga thuak. Topa Jesu in ken thuman thutak ka hi hi ci ahih manin ah thuman thutak a dinga bawlsiat simmawhna a thuakte khempeuh in ah vantung gamah nopsakna ngah ding, minphatna ngah ding ci-in ah zong ei teng hilh hi. Tua ahih manin tu hun tu laitak i Kawlgam sungah zong thuman thutak a deihte pen thuman thutak a deih lote in a bawlsia hi. Tua pen leitung piancil a kipan tua banga om hi. Ahi zongin ah hihte in ah ama mawhna hi tuan lo a, ama theih loh kal in ah thuman thutak hang tawh bawlsiatna thuak khempeuh in ah phatna ngah ding a, tu laitakin zong mipite in ah tu zekawng buaih kipia lai hi. Tua ahih manin ah i sepna, i tuahsiatna, leitung thu ahihnate khempeuh hih Topa Jesu i mualtung thuhilhna, Mate a lian 5 a neu 10na sungah en leng Beatitude ci-in ah thuman thutakna hang tawh bawlsiatna thuakte a dinga phattuamna hi. Nam giatte, leitung mite tuahsia i cihna pen Pasian a dinga hamphatna, vantung gam a luah ding hi, Pasian maipha a mu ding hi ci-in ah nakpi takin ah kigelh hi. Tua pen Khristiante upna ahi hi. Tua ahih manin ah eite in ah tuni in ah haksatna, simmawhna, bawlsiatna i thuak ciang hih naupangte pawi phawk in ah eite in ah mawhna nei maw nei lo kisittel in, mawhna nei lo a thuman thutak a dinga i thuakna hangin ah vantung gamah i kham lukhu ding hi. Cross ci ni, haksatna om lo in ah, singlamteh pua lo in ah Topa Jesu in ah gualzawhna ngah lo hi. Lingkua lukhu khu lo in ah kham lukhu khu thei lo hi. Tua ahih manin ah tu laitak leitungah haksatna, bawlsiatna i thuakna in ah vantung gamah i kham lukhu ding hi cih phawk in ah haksatna i thuak ciangin zong thuak siam ding. Tuni naupangte pawi, Pasian nasem naupangte pawi i bawlna hangin ah tua phawk ni. Hih naupangte in bang hangin Pasian nasem kici hiam? Amaute in a kam tawh tangko lo, gamtatna tawh tangko lo, ahi zongin ah thuman thutak a ding, Pasian a dingin a nuntakna piakhia in ah tua pen Pasian nasepna hi pah hi. Tua manin eite khat ciat khat ciat in ah Pasian deihna zui-in thuman thutak zongin thuman thutak mu a i nuntakpih nangin le i nuntaknate ah leitung nate tawh kisai in ah haksatna, bawlsiatna, simmawhna, cihmawhna, zawngkhalnate thuak ciangin Pasian in kei a dingin bang deih ahi hiam cih phawkin ah, Pasian deihna phawkin lungkim taka i thuak siam ding zong kisam a, hih Rom a lian 8na sungah tuma i sim mah bangin ah Pasian in ah a deihna om ding hi. Pasian in ah na hoih a pian nadinga kei hih banga hong thuaksak hi cih zong phawkin ah eite in ah thuak siamin lungnuam tak maitai takin Pasian itna tawh Pasian minhang tawh thuak siam lehang, tua leh leitungah lungnopna nopsakna ngah dinga vantung gamah zong kham lukhu ngah ding hi hang. Tua manin tuni-a i pawi bawl naupangte phawk kawmkawmin amaute in ah tu-in ah vantung gamah kham lukhu a khuk mah bangin ah eite in zong i nuntaknate sungah Pasian min hang tawh, thuman thutak hang tawh na hoih i sep leh kham lukhu vantung gamah ngah ding hi hang. Hih leitung mahmah zong ngah ding a, tua khit ciangin ah, i sih khit ciangin ah zong vantung gamah kham lukhu ngah ding hi hang cih phawkin ah, tuni i zak Lai Siangthote, hih lungdamna thute le i pawi bawl Holy Innocents cih naupangte pawi phawkin ah, eite in i nuntaknate sungah i nuntaknate Pasian adingin i zat siam zawh nang hanciam ciat ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.